Assalamualaikum teman-teman YouTube, jumpa lagi dengan saya Habibi di channel Dunia Hobi. Ya, pada video kali ini saya mau eksperimen ya, ngobatin burung merpati yang lagi batuk atau pilek ya, jadi ngorok lah ya. Ini ada burung beberapa kemarin ya, saya karantina. Ini dari 3 ekor ini ya, ada 1 ekor yang kayaknya parah nih, yang tengah nih, yang gambir. Ini udah 2 hari dikasih antibiotik, yang ini sih udah mulai kering ya, udah normal tuh, tinggal penyembuhan ya. Sama ini juga udah normal tuh, udah beres. Cuman yang ini nih kayak napasnya ya, ngap-ngapan gitu ya. Ini mendingan ya, kemarin lebih parah lagi. Kayaknya kemarin ini dahaknya udah saya ambil, cuman kayaknya masih ngorok terus ya. Ngoroknya itu kayak nggak sembuh-sembuh lah, nggak beres-beres gitu ya. Mau coba saya terapi ya pakai nebulizer, mudah-mudahan sih bisa ya. Secara teori sih bisa ya, tapi kan untuk merpati kayaknya jarang ada yang nyoba ya. Nah, ini saya coba ya untuk burung merpati saya. Oke lah, lanjut aja, langsung kita coba. Kurang lebih posisi seperti ini teman-teman ya. Jadi burung dipegang atau di holder ya, pakai holder ditaruh aja, dan di depannya ada nebulizer ya untuk menyemprotkan cairan NaCl. Nebulizernya saya beli di marketplace ya, sekitar 70 ribuan lah ya harganya. Untuk obatnya kita pakai NaCl aja ya. NaCl itu garam murni ya, NaCl 0,9. Bisa di apotek atau bisa juga teman-teman bikin sendiri ya, pakai air mineral yang bersih dengan campuran garam. Kalau misalkan airnya 1 liter, garamnya itu 9 gram. Kalau 100 liter ya 0,9 ya, atau 1 gram lah aja ya. Pakainya garam krosok atau garam dari laut ya, garam ikan ya, bisa ya, garam ikan. Jangan garam yang beriodium. Nah, kita biarkan seperti ini selama 10 menit atau sampai alatnya mati. Ya, kita ulangi terus ya sampai alatnya mati. Nanti kalau mati misalkan 10 menit atau 20 menit ya, kita hidupkan lagi ya. Ini bisa menggunakan baterai atau menggunakan casan langsung ya. Saya nggak promo alatnya, tapi ini bisa dipakai oleh keduanya. Wah, ini baterainya habis nih, ntar saya ganti dulu pakai casan. Nah, baterainya udah mau habis, udah lemah banget. Saya ganti dulu ya. Oke, ini pakai casan kita nebu terus ya sampai dahaknya pada keluar. Saat dinebu itu kadang-kadang dia mengeluarkan cairan ya, jadi seperti ingusnya itu pada keluar dari mulut, dari hidung, sampai dia nyiprat-nyipratin ya, geleng-geleng kepala, nyiprat-nyipratin tuh. Dan itu tandanya sudah bagus ya teman-teman ya. Saya nggak tahu udah ada yang nyoba belum cara seperti ini, tapi ya ini saya coba sendiri aja teman-teman. Ntar dilihat hasilnya. Nah, ini dia teman-teman ya hasilnya setelah 2 kali dinebu ya, pagi dan sore ya. Saya pakai 2 kali ya dinebu. Itu selama 10 menit. Pertama diulangi 10 menit jadi 20 menit, dan sorenya juga 10 menit pertama dan 10 menit kedua, jadi sekitar 20 menit. Sehari itu 40 menit lah ya. Nggak tahu saya ini bener nggak atau enggak ya, tapi hasilnya alhamdulillah burung sudah tidak ngakrok-ngakrok lagi, sudah normal, tinggal pemulihan aja. Nah, seperti itu teman-teman ya. Oke, semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum, dadah.